Chin Thuthang rak ngai ringringtu duhdawtmi nulepa u le nau pawl, a hmaisa bik ah Chin Thuthang in cibai kan lo buk. Tuini August ni 21, tlawngkai Ningani zanlam thuthang lar pawl phuannak kan nei ding i, kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralkap kum 2 sung ṭuantu pawl hnaṭuan tawlrelsak an si lo ruangah online ihsin dilngennak an nei. Myaung peng Suai le U khua i phungki tlawng ah colh ni hmangin an pumkhawm rero lai ah ralhrang in vanzam thawn bom a thlak i phungki ṭhenkhat telin tualsung mi mi 10 hnak i tam an thi hlei ah mi tampi in hriamhma an tuar. Ralhrang in vanzam thawn bom a thlakmi ah thla 2 sungah mi 277 an thi i cumi sungin Chin ramkulh ah a thi an tam bik thu NUG cun thu an suah. July thla sungah ralhrang 315 an thi tiin NUG cun thu an suah. Min Aung Hlaing cun Belarus ram tiang feh in dawm a lei, meithal hriamhrei thuhla thawn a pehpar aw ding zumnak a um ti pawl an si ding. Ralkap kum 2 sung ṭuantu pawl hnaṭuan tawlrelsak an si lo ruangah online ihsin dilngennak an nei. Ralkap kum 2 a ṭuantu pawl cu ralhrang council in hnaṭuan pek dingin tiamkamnak an rak nei nain a takram ah hnaṭuan an tawlrelsak hai lo ruangah ralkap ṭham khatnak le ṭham hnihnak pawl cun online ihsin dilngennak an nei rero thlang. Hramhram in ralkap lak a tuartu ṭham hnihnak pawl cu Rakhine ram Kyaukphyu i nambat 542 ralkap ah kuat an rak si thu ralram ihsin a kirsaltu Ko Ko Naing cun TikTok ihsin August ni 18 ah khan a rak sim. Kei cu ralkap training ṭham hnihnak ka si i Khamaya 542 Rakhine Kyaukphyu ihsin khua ka tlunnak thla 3 hrawng a ti zo. Khua kan thleng tikah kan harsa tuk, hnaṭuan ka nei lo. Pu le ralbawi pawl, nan ralkap pa fanau pawl thawn harsatnak ka tong, in bawm uh law, tiah a ti. Ralkap dil lutmi ṭham khatnak pawl cu Intai hrambun nambat 213 ralkap battalion ah kuat an si i Shan ramkulh saklam kah awknak ralram pawl ah an thlah hai. Kum 2 kimten ralkap a ṭuan hnu tuini tiang hnaṭuan a ngah hrih lo thu Khamaya 213 i ralkap hlun Min Su Naing khal in TikTok ah a than ruangah soiselnak nasa zet a tuar. Ralkap ṭuantu pawl hnaṭuan tawlrelsak dingin tiamkam kan si nain hnaṭuan ka dil taktak tikah department pawl in minung kan ṭul hrih lo in rak ti. A pektu tla an um nain office boy lo le office helper hman si lo, zungthiam faitu lawngah an ko, tiah a sim. August ni 6 ah khan ralkap kum 2 sung ṭhate i a ṭuantu pawl kha department tin i hnaṭuan kawhnak pawl ah a diltu i kum, kum 3 tiang ṭhum in ruahsak ding an than nain atu tiang ralkap ṭuantu pawl hna an pek hrih lo, tiah ralkap thawn naivai zetmi a umtu pakhat in a sim. Ralkap in hnaṭuan pek ding tiin an ṭong hluah lo men. Ralkap kum 2 ṭuan pawl ramdang feh cu sim hlah. Ram sungah hnaṭuan pakhat hman an pek thei lo. Ralkap suak minung pawl atu hnaṭuan an dil rero zo, ti tla in an sim. August ni 3 ah khan ralkap training ṭham 27nak an ong thok i August ni 14 ah ralkap training 25nak pawl training an ṭheh. Atu ahcun ralkap training ṭham 28nak a kim thlang a si. Myaung peng Suai le U khua i phungki tlawng ah colh ni hmangin an pumkhawm rero lai ah ralhrang in vanzam thawn bom a thlak i phungki ṭhenkhat telin tualsung mi mi 10 hnak i tam an thi hlei ah mi tampi in hriamhma an tuar. Sagaing ramṭhen Myaung peng Suai le U khua i phungki tlawng ah colh ni hmangin an pumkhawm rero lai fangah ralhrang in jet fighter hmangin bom a thlak ruangah phungki ṭhenkhat telin tualsung mi mi 10 hnak i tam an thi hlei ah mi tampi in hriamhma an tuar thu tualsung mi hnenin le tualsung mipi ralkap pawl hnenin theih a si. Tuizing August ni 21, zinglam nazi 9 le minit 45 kiangkap hrawngah Myaung peng Suai le U khua i phungki tlawng ah colh ni hmangin an pumkhawm rero lai fangah ralhrang in jet fighter hmangin bom a thlakmi a si thu theih a si. Ralhrang in jet fighter thawn bom a thlak hrawng hi Suai le U khua i tualsung mipi pawl cu khuasung phungki tlawng ah Buddhist biaknak lam i colh ni a simi upuk cawl in an Pathian an biak rero lai fang a si ruangah phungki ṭhenkhat le tualsung mi tampi hriamhma an tuar thu le mi 10 hnak i tam an thi thu theih a si. Tuizing August ni 21, zinglam nazi 9 le minit 30 hrawngah khuapawn i Buddhist biakinn ah upuk colh ni an hmang rero lai ah an tlun ciacia ihsin jet fighter in bom a thlak. Phungki pakhat thusim rero lai fangah a lupa rori ah bom a tla ti a si. Mipi tampi hriamhma an tuar hlei ah a thi khal an um tiin tualsungmi pakhat cun a sim. Ralhrang in bom a thlak ṭheh pek hrawng cu tualsungmi a thi hi mi pasarih an um tiin theih a si ih, cu pawl cu an umhmun ah an thi cihmi a si. Tualsungmi pakhat cun mi pasarih an thi ih hriamhma tuartu an tam zet tiin thuthang latu mi pakhat hnenah a sim thu theih a si. Tualsungmi a dang pakhat ih sim dan vek a si len, a thitu hi mi pasarih ai an tam thei ih mi 10 hnak ih tam an thi thu, tufang dinhmun ahcun runsuah hnaṭuantu pawl in bomnak an tuah rero thu, runsuah hna an ṭuan rero nain an khuatlun ah vanzam a zam kual rero lai ruangah an ṭihphan thu khal theih a si. Hriamhma a tuartu sungin ṭhenkhat hi an besia tuk ruangah emergency in an zing awk rero thu khal theih a si. Hriamhma tuartu pawl hi sizung ah a rang thei bikin kan thlah rero. Hriamhma tuartu hi zianghmuah cia an si ti cu theih a si hrih lo. Hriamhma tuartu cu an tam ngaingai tiin tualsung mipi ralkap lam cun an rel. Ralhrang in vanzam thawn bom a thlakmi ah thla hnih sungah mi 277 an thi ih Chin ramkulh ah a thi an tam bik thu NUG cun thu an suah. Kum 2026 April ni 20 in June ni 30 tiang a zate ni 60 lenglo sungah ralhrang in ram pumpi huap in vanzam thawn bom a thlakmi hi vei 1174 a si ih, cuih bom thlakmi ruangah mi 277 an thi thu le Chin ramkulh ah a thitu an tam bik thu NUG Human Rights Department ih thusuahmi in theih a si. Hi ni 60 lenglo sungah ram sung ih ramṭhen le ramkulh 12 pawl ah vanzam in dothlengnak a tuahmi hi vei 396 a si ih, cumi sungin Chin ramkulh sungah vei 249 rori in vanzam thawn dothlengnak a tuah thu theih a si. Cuih ralhrang ih vanzam thawn dothlengnak a tuahmi pawl ah nauhak telin tualsungmi mi tampi in hriamhma an tuar thu khal theih a si. Chin ramkulh sungah ralhrang in vanzam thawn dothlengnak a tuahmi ah a thitu pawl hi June ni 29 Mindat peng ih ralhrang in vanzam thawn bom 37 a thlakmi ah kum 10 tang nauhak nunau pathum cu an itthat lai ah bom a thlak ngah ruangah an thih thu NUG Human Rights Department ih an thusuahmi in theih a si. Cu lawng a si hrih lo, Kanpalet peng sungah ralhrang in vanzam thawn bom a thlakmi ah naupaimi nupinu pakhat le nauhak pakhat an thih thu theih a si. Ram pumpi huap in ralhrang ih bom thlakmi ah a thitu hi mi 277 sungin nauhak 45 an tel ih tualsungmi 431 in hriamhma an tuar thu theih a si. Cuhleiah cazirnak tlawng inn 22, sizung le sikhan pakua, biaknak lam ih inn pawl 30 le tualsung mipi umnak inn 600 lenglo a siatsuah thu NUG lam cun an thusuahmi ah an tarlang a si. Ralhrang ih bom thlakmi ruangah mi panga hnak ih tam in a bur in an thihmi hi vei 20 lenglo a si ih cutin mi 162 an thih thu, Chin ramkulh ah vei nga rori a tam bik an thih thu NUG Human Rights Department cun thu an suah. July thla sungah ralhrang 315 an thi tiin NUG cun thu an suah. National Union Government, NUG ih Defense Department ih cazin lak dan vek a si len, July thla sung ih do awknak pawl ah ralhrang lam 315 an thi hleiah ralhrang 473 in hriamhma an tuar thu an thusuahmi in theih a si. NUG thusuah vek a si len a thitu pawl, hriamhma tuartu pawl le an kaih ngahmi pawl ah ralbawi 29 an tel thu, asinain a cuih ralbawi sungin mi zianghmuah in an thi ih mi zianghmuah in kaih an tuar timi cia cu an thusuahmi ah an tarlang lo. July thla sungah ralhrang camp hmun 19 an domi sungin camp 10 pawl cu an laksak thei thu NUG cun an thusuahmi ah an tarlang a si. Magway ramṭhen Saw peng le Mandalay ramṭhen Malhaing peng ih do awknak pawl ah ralhrang tampi an thi hleiah an hriamhrei le ralthuam ṭhenkhat cu an laksak thei thu tualsung PDF pawl ih thusuahmi in theih a si. July ni 29 ni khalah Magway, Kampia, Naypyidaw fehnak lamzin tluan ih Shuiban palik camp le ralhrang camp pawl cu PDF le a ṭanrual mipi ralkap pawl in an kap ih ralhrang lam hriamhma tuar le a thi an tam thu, hriamhrei le ralthuam tampi an laksak thei thu theih a si. July thla thawk ah Mandalay ramṭhen Malhaing peng Inchito khua lam panin ralhmai a nawrtu ralhrang pawl cu PDF le Pakapha ṭangrual in an do ih ralhrang 10 in an surrender hleiah an meithal zun 20 lenglo an laksak thei thu NUG cun thu an suah. Khatlam kan zoh a si len, July thla sung ih ralhrang ih ralhmai nawrnak ruangah tualsungmi mi 203 an thi ih mi 284 in hriamhma an tuar thu NUG cun thu an suahmi ah an telh. A thimi sungin nauhak 16 an tel thu an thusuahmi ah an tarlang a si. Ralhrang ih vanzam thawn bom a thlak ruangah le hriamhreipi pawl hmangin a kah ruangah biaknak lam inn pawl le cazirnak tlawng inn pawl telin mipi umnak inn 560 an siatsuah thu NUG in a thusuahmi ah a tarlang a si. NUG ih thusuahmi ah July thla sung ih dothlengnak ah mipi ralkap a thi pawl hi cipciar zetin thusuahmi an nei hrih lo ih, NUG ih thusuahmi ralhrang thi le hriamhma tuarmi thu parah zianghman thusuah an tuah ve lo a si. Min Aung Hlaing cun Belarus ram tiang feh in dawm a lei, meithal hriamhrei thuhla thawn a pehpar aw ding zum a um. Min Aung Hlaing le a ho pawl cu Belarus ram ihsin Myanmar ah dawm phurh lut thei dingin sumdawn thurelnak an nei tiah theih a si. A hleice in Belarus tuahmi nitrogen dawm le chemical thilri tuahnak Agronno Azot dawm cet zung khal mizan ah khan vehveihnak a nei tiah ralhrang council media pawl in an tarlang. Cu lawng si loin Belarus ram ih cinthlak hnaṭuannak pawl le lamzin lam pehzom awknak pawl khal a va zoh ih Myanmar ram ah dawm phurh lut ding an relkhawmnak dinhmun pawl khal a sulhlam ti a si. Min Aung Hlaing cun cinthlak lam hna tam sin ṭuan dingin a forh ṭheu vekin tlawngta nauhak pawl khal cinthlaknak lam hnaṭuan ah lut cio ding forhfialnak a rak nei ṭheu. Cule tunaite ih ti a liknak Irrawaddy ramṭhen Li khuapi a feh lai ah khan tilik thuhla sim tam loin cinthlak thuhla lawng tam tuk a sim ruangah lothlo pawl ih soiselnak nasa zet a tuar zo. Asinain Min Aung Hlaing in Myanmar ram thawn a hlat tukmi Belarus ram ah dawm lei timi cu cinthlak hnaṭuannak hrang dawm tiah phuahlam hawl in meithal hriamhrei lei a duhmi a silhkhuh awknak men a si thei tiah ramkhel lam zingzoitu pawl in an sim ve. Kum 2021 ah khan Myanmar in Belarus ah nitrogen dawm US dollar ting 325,600 man a rak lei dah tiah UN ih ngankhummi data ah a um thu theih a si. Tuihni August ni 21 tlawngkai Ningani zanlam ih thuthang kan phuan theimi pawl an si. Kan thuthang a thawk in a cem tiang in rak ngaisak ringringtu nan zate parah kan lungawi. Neta thuthang ah kan tong aw sal ding. Nan zate ni hmang nuam uh le.